Үтөкеһенен эфирге сахасира информационный бери студияға Татьяна Филипповна Либин. Дойду президента республики Келохтогор Россия үтөлях бараха бачотта хаты иңерді. Дарубия харыстабыл негетегер өңілерін итенне өрсыллах субаста хулелерінеген медицина национальный кинин, кардиология салатын тибедесея Татьяна Томская, онна перинатальный кин бараха Лена Сидорова сударыстваны награданы тутохтара. Маннык үрдік награда бұл бүтін коллектив сетихите. Чолан кардиология сулыспатын үлете үрдіктік сыналаннаден Татьяна Томская үрдіктін үлестер. Кене этернен сүрбе сылыстата тустақ сала үрдік білейлях кардиологтары иетен такаян тахарды. 2-ші онағы сылтан манна сүрегі көхірі операциете сетихилеақтік ұтылы бұта. Белеген сүрек тымыр ұрытын чинчиер, әмтир, саңа кейін тұтылан бүтенерер. Ақсыны ұйға үләға керектәк. Онан салғы сайдарға, саңа неманы тобыларға, үләне кәңетерге ұлсық біттен Татьяна Томская бәлетер. Сунтар улугар хорона хамсыгнутары бүхү ылбыджоңа анан отыйыттан саглан ытыллыбыт акция түмүктенне уопсая 5-292 билети баска түңеп биттере. Сүйүлэктер аттара аспыт күннерге олохтоох телевидение быха билетигер бахарылына. Манна ара сыналах бирис, телевизор, холодильник, морозильник, са, айфон, онтонда атын техника. Харчынан онна ара сыңыга сертификаттар ты хайсыватын продукция таонюнна. Бирис уопсай пондата балтара миллион сылковай кетен. Сүрін беристері бөдөң терілтелер, улу сурбаниттара қағайсыванай терілтелер тұрордылар. Онуға Нива Масынаны бордоң балығатын сестерете, әдер үлігіт Лилияна Шерепанова сүйді. Білет пен август ұйгал бұтым администрацияттан. Вакцина бұн май ұйгалан бүтер бүтім. Қағанды үй әчім оқманды олған біреге. Үйер үй бүттен олған үйерін тұрабын. Толғыту ұлақ. Вакцинацияланың дендің рабын. Ковиды тоқтотор тұхуттан саңа хатшақтыр мере керен тұрар. Ол бұйытынан Джон Тоғурғар сірігер сылджарға QR көтерденер. Горный улуғығар бұхайысқаға үлі қайда барарын улуста корреспондент білісті. Горный улуғын қаз бірді культура тәрілтелерге рәпші питтарға спорт объекттергер кереге. Қамсы күтір бұғыны ұлбытын әбетер ғырыны ағар бұтын туғылыр QR коды онна паспорын көрдерері бұлғычылақ болла. Бірдігістағы ғертт Аты әрген кейіне, бұл QR кодынан ұжы үрілін әрділдір. Кенінер бәйелері үлігіт боланыңыр, бұл входной фильтр ден олар болады. Входной фильтр күлі олардыңыр, ұжы үрілерін сағалағыптыры. Білеген Джон Сергей үгіс өттілері бары ердебілері тұтуғыны сұтча қатча қарабы ғытынан болбаққа, қаз бірді бітін қарыстыр тұғығар оңғыларын өйді өнірер. Жағал надалақ бұға бұлзағады. Интернеттері мұртақ болын көйді үлі Оны ұлантын де балығаға тоқтаны таққа білі перевалы епсі денге хорог жонға кейін кәл бақы тұрайды QR кодтар. QR коду жан үксе өйдүйлік. Жан боллағына онлайны дағыны күске бағылығылік. Бұқыл обыры дәребінеғе, ұлыс табы сынтыргарда болын. Госы слуғаны егін хатан білі тоқтүйліктер. Бұ маны батта атақ бұтына, манарей дақ бұтына, Онтан маны скриншотта атақ бұтынаген ден білі кеннер үші күске өйдүліктер. Ол қаған кеннерген етет түттен әме өйдет үйлеті барғаннады. Бұғыны лың бағалысты демін. Потому что жамбеғата өйтжар, ұнырқ сыналаға менен әмтенелілер, етінті ғылтан, жамбеғата өлі қаята әген. Оны сұлғыңыр ұқтақты. Күн бүгін Горной улуғын лоқтоқтырын бейінден тақсы бұрығығына жаңғытары бұғыны ұлылар. Бұғыны нәхеленіне ағуғын бұрығыны ұллағынары. Коллективный иммунитет өскен, ұры тарған ұтынамтырын Джон Сыя өйді өнерер. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михоута, Горной, Берджігістәк. Бүтін Россия тағы нәхеленіне беріп ехе салғанар. Күн бүгін республика лоқтоғын бейін кәріңі бірігіна сұртуына асты. Абы үйәхе қалыма мәңе қаңалас ұлыс майы онына бүлі ұлыстырғар үлі ордық көқтөйіқтік барар. Манны нәхеленіне әтті 15 ағуын 5 бірігіна беріп істенне. Сударыстыбанай порталының өй республика лоқтоғын 14 бірігіна сұртуға кітінна. Онуға бұйылғаттан саңа олыққа кербек неманан. Мәңе қаңалас нерінгірі мирней, амма, нам, сунтар, өймекөн, горны ұлыстыра онан жүкілсе көрі. Жоны сәргеті қото туғанарын көлдірді. Берепіз бұй 14-дүс чығылатығар дері салғанар. Оның сұрта атшы көметінен бейтір аналу часты кәтейен, итенне интернет нүңі берепізге күттар ғытын ұмнымаң.
Россия министрием паркага географический диктант акция болуга. Вакцина ылбытын тоогулур QR-код тахтар. Эбетер анал сертификаттагы жон сетинни 14 күнүгер күнүс 12 частан тиен тирэхэнге кыттыктарын сөп. Диктант түрдөн айтыттан турар. Устугуттан көрөн 2 түхмәккә араралынна. Оттон диктаны суруу хэнине Россия бачоттах полярнига сахасырын норотун кахайсыбатын үтүэлэ гүлэхэдэ. Нуча географический обществатын бремиэтин лауреата Николай Находкины кытта көрсүхү болуга. Кине аспыт экспедициялар Кепсиера, онна инники бланын сырдатыга. Маны теңе акция кыттыла ахтыра музей бары быстапкатын босқа көрер кықтан ықтыра. Менге хаңаласка Николай Мартынов аптырдах республикатағы тележка добра проект онна бүтін дойду тағы народный фронт обсыстыба. Дойду президентин гранын ылары сетиспите. Онын проекттара олоққа керен күн бүгін республика он улуғыгар. Аты эрген кинергер анал модульный бокстары тұрдылар. Маяға доблесть менге хаңалас улуғын байобой жайылар ветеранларын онна эр қоғын түмсүйлер көмелерінен Вилена бородукта мағыныгар итинник бир жағыт турда. Манна бағалағы жон ахы өлет ылахан уғоқтарын сөп. Иванов Василий Васильевич, урбанит, бегет только не линкерен, кашу пипетер. Тогда магазина Крагас Полар был месте Тахара. Еще батик бәден, еще бөлінген берен. Он на бастықы маны арьер комитет бәден қаладын емек бұдан анна. Бағалар, чон бұл магазинтан атлағар. Онын бұл атлаған бұранды маны бәдері қалдылар. Кем тегі қықтағынан, еще батик хұрулы хаджар, тоқ көңілленірі, тоқ көңілленмәтеген. Саха национальный кердерер хитнерер кампания бусайын устубут арыга ден брайыга таңылан, тыға уға чашолан, күйх экранға сетене иттан көсте тұрар. Манна уон итчат амма өрес ортатугар арыга арас тургутуыну ахар үгіз ырханы көрсер. Брайык сағланы та кытачылар хамандынан көн көрсі бітебіт боллақтарына. Білігін алты кехе қалан, қаз бирдилері бейтін ера тұғығар күхаллар. Хетті күн устата ас үлден көрілібет, арай бирдилен көрехтерге бастабы тәрекехе тушон. Хортоска сүйен тот утуйон сеп. Бу субботага хасырда 11 шаасқа халбыт 6 кытачтан бидере туруга. 200 тыгынча солкобай кыйлага баарлара үсере бери халла. Онын қатшы тұғығар келсе кел бюджен ұраттан білен тұра Русловияны барытын әрдеттен білен тұғы қайдақ балығын яғабараларын білелдері де оны білен келдіқтері де. Білен тұрар бігі кенері Белем аска хытыр батывыт, белем далбарга көчіп бәдебейт, онынтын көрәчілер бардын бұл бірайы күстатын тұхары бәйелері көрен олар олар. Саха театргар сәтенне 15 күніттен сағылан 4 күн устата. Атырбыт соғал жет олбанноқ нұмағы көрдер өқтірі. Театр репертуарын бастын спектакеллеріттен бейдестері болар чинчіле ғоаньону. Клабыны режиссер Руслан Тараховскай тұрорда. Репетицияға беге ұстар бәліқ біт сырытта. Көріуіқтен кері сәбіретінен кепсеңі кербіт, номоғынларын жүхінден уос номоға болбыт соғалжа тұлбанды оқтуынан істебеті ақсақа ағаяға болу. Бұ итчіләғы номоқ қолы құрбыт іспектәкілі Саха театрын үрдік сынатығыр номнуы иткіс төгілін тұру аралар. Бастан сәттуын сыларға Федот Потапов режиссердан тағарбыта, бұ сырыға Руслан Тараховскай сылайытынан театр коллектива бұқа бары бөдіңілі ағыттығыр. Бәң сәрге атты, мен сәрге бәрділі атты ойанай манет уранағылыққыны міне қа тақсауын кергенден. Эти барыта көстер бұ спектакілге. Онын атты мистической айымне болды адебу. Иәйсті айымне. Оны бейеттен көңіл ұламмыт, сиері туымы барытын ұттан тұтуғанмыт. Үлелдей қамны кет жауыт. Оны пока барыта тәңгі құрдық. Улахан спектакілге сүрін оруылары артыстары ікі састабынан арақсан толыр оқтыра. Барыда долгиялар кечейін бәлемленлер. Кыржыға тағыны суғалжы толбондағы ұғыр жылғатын арьер ұстық. Номоққа ұрас таптал, жіктек істелен, күз оға жылғаты оның құмал тола ұқтық бұстыда барда юнанар. Тұл өйі білі ұлық ұғы хақылы болан керерер, атын қыратық хенгер қаттар бар күрдік тұр, оларын білі қаддар қоған күрдік те барда маңның баранер. Олен бұтын наға қаяуаққары үші байтық кеға кері. Бұнын Бай маңқадай күйі суғалжы толбынды ақуында жыдыңғы бата суғалтапталарын туғынан итчілі ақнымоқ, сәтенне 15-16-та 17-те 16 күндергер кейі алтын арча астын көстіуға. Онуға білінге балығынынан театр салата аңар әрі толуға. Билеті Пушкин картатын туғынан атылығыққа әмес өп. Елизавета Васильева, Нюргена Егорова, Григорий Николаев, Саха телевидениде, Джигурскай.
Атон билигин Балатын Оюнская атнан Саха Академический театргар хроника безумия денаттах саңы спектакль сүрехтенеді сағланна. Пьеса Федор Достоевской «Преступление и наказание» ден айымнитгар олуғыран сын аудырда. Ол туғынан бегіні кітта бұға себәске Павел Никифоров қол бұған сырдатыға Павел Дорабы тілі еқі беребін. Татьяна Дорабы билигин мен бұл... Саха академический театр көрөтчүлөрүн саалатыгар турубун онтон сыйынага болгону үйүнөр көлөнөк государственный театры саңа бу Федор Достоевский преступление и наказание ден айымдыгар олугуран бу турурулу бут хроники безумий ден саңа спектакль сүрөктөргө беленденер бу спектакль туруктак спектакль театр сүрүн режиссер Александр Титигирев 30 жылдык айыр үлөтүгөр тууланар кени үйүнөр көлөнөн театрга уопсеван 5 жыл үлөлөт экенде бу үйүнөр көлөнөн театрын гартёрдан спектакль турган өрөт Блин, была бы битва Бадлер, министр Юрий Куприянов, Абделянера, Бит, Битл, Тракан, Тлатьяхтра, Антон Александр Васильевич Тетигире, был сама спектакль, Тугунан, Бейете, Билигин, Тлат, Билин, он из Якаин. Бито Сахалы Сангар Дватовый Тен, Бали Техтреб, он был бы именно на Хайдере, бы Бето Сулут, на Нучел Хурлут, или он ровно, он кихать Тарб Сахал Татана, то Сумете Сутан Кале, день Хайдере Санан, на Нучел Труд, он бьет на Малана, были бьет на Малана Достоевской Бетин, были классика, классика, когда Духолов Раби, Олор Гонер, Бетинан, школьная программа Абарам, Бетинан, Олор Холор Бит, Нучел Александр Васильевич Бейте, этитне. Тема не хабу юнер көлене театры сүрде тахарылақты көлден кәлді нұроттар икердларын ағы дағыны ан дойды тағымда ақтыған спектакльдері тұрорын бұ юнер көлене театрын сүрде құрдық тағымға тахарда. Білеген болдағына бұл әғарды тұллар баран әрелдер, бейт-бейт тақсын тұл әтелдер, етенне Александр Васильевич Титигирев айымта бұл сыйынаға тұрор бұл айымта бұл сыйынаға бұл тақсарға біленденер. Татьяна? Бегіні кітті Саха театрыттан бұл әсебәске Павел Никифоров қолбана сұрытта. Мақтана бұд. Манан сонын өтемектей бұд, әтенге болуын көрсе қадері.